Animals. Ay, nasisira. Oh. Oh. Ano yan? Ha? Lion. Lion. Ay, ito. Ano ito? Ha? Rhino? Rhinoceros. Ah, ano sunod? Elephant. Oh, ano yan? Hippopotamus. Oh. Oh, buklat. Horse. Ano sunod? Giraffe. Gorilla. O, yan. Monkey. Bear. Panda. Tiger. Ano ito? Crocodile. O, ano pa sunod? Buklat. Ang dami mong buklat. Oh, ano yan? Camel. Kangaroo. Oh, yung sunod? Cow. Zebra. Oh, buklat. Ayun pa, oh. Hindi, ay. Nilampasan. O yan, ano yan? Deer. Yak. Sheep. Leopard. Oh, buklat. Ang galing mo pala, no? Ano yan? Fox. Duck. Ha? Penguin. Tortoise. Oh. Ayan. Ha? Ostrich. Oh, ano pa? Parrot. Crow. Oh, ano pa? Ha? Ano yun? Pig yun. Ang galing.